Түркменстанның президенті Гурбангулы Бердімұхамедовың доғын қарындашылары не әйілі яшайарлы? Таныш болың, бұл Кемал Реджепов. Кемал Бекназарович Реджепов. Кім ол? Үнға середің, Түркменстанды президент Гурбангулы Бердімұхамедов. Оның Дурдынават Реджепова атлы сүйіттіш аял доғыны бар. Дурдынавадың адамсы Анна Назар Реджепов. Анна Назарын олсы Бекназар атлы сүйіттіш доғыны бар. Бекназар Реджеповың оғлы Кемал біздің кепілешігіміздің бас қаһарманы. Кемал Реджеповың түркмен президентіне гөн яқыншылығы жоқ. Әмма бұл жағдай оны патша кімін яшамағы пәскіл берен оқ. Мысал үшін, Кемалда бағасы $400,000 олан Ришар Мил, $17,000 Убло, $16,000 Rolex атлы қымбат ел сағатлары бар. Инха ене де Ришар Мил белгілі сағаттың бір санысы. Оның бағасы $343,000 бар. Үнсөрің, манады дәл, доллары бар. Бұл Улис Нардин атлы сағатың бағасы олсы $95,000. Бұл сағат олсы $70,000 дұрияр. Президенттің әхлі егенлері ялы, Кемал ем қымбат бағалы авто ұлаулары мүнмөгі оу көрер. Кемал Реджеповың нейрі деве кім олып ішлеяндігіні біз анық біліміз оқ. Әмма бейлі байлығы халал зәхметтілін Түркменстанды қазанып болмажығы белі зат. Белкі бұл... Коррупция! Кемал Реджепов президенттің шалыр кемін яшаян екі тәк қарындашы дәлдір. Google ақымы олын Ибабекер Бектұрдыевің діңі дақынян сағытларын ұмумын бақасы $1,000,000 дұрияр. Үнға президенттің яқинлары шейлі яшаярлыр. Қалың бенді олсы, пақта яғын ноутынды өлішер. Түркменстанды дөлет адам үшін дәл. Түркменстанды дөлет президенттің машқылысы үшін.